Ay, ¿qué pasó? Me Te asustaste. tengo una buena y una mala noticia. La buena es que Indy ya dijo su primera palabra. ¿Y cuál es la mala? La mala es que su primera palabra fue mamá. ¿Y eso qué tiene? Que yo quería que su primera palabra fuera Camilo. Cami, ¿qué estás haciendo? Ay, mi amor, estoy aquí escribiendo alguito. Una canción. No, mi vida, estoy haciendo una lista de apodos para decirte. A ver, ¿a ti te gusta que te diga mi salchichita? Eva Luna, mi amor. ¿Qué pasó, Camilo? Mi amor, ¿tú sí me quieres? Sí. ¿Y entonces por qué no te tatúas mi nombre? ¿Tú te borraste el mío de la frente? Mi amor, pero si quieres yo me lo vuelvo a hacer. Mira, mi amor, ya me lo hice y este sí ya no se borra nunca. Ahora tú tatúate el mío.